Kenapa tuh bocah? Apa lo? Dari mana lo? Dari mana lo nangis? Percuma saya hidup membawa penderitaan, Bang. Lebih baik saya mati aja, Bang. Hah? Mati? Lah, gawat juga ini mah. Lo mati meluk. Lah mati aja, bumbung kuburan masih lega, emang apa? Abang kan tahu. Saya pacaran sama si Rokaya tuh udah 6 tahun, Bang. Lantas ngapa lu pacaran 6 tahun? Bagaimana saya nggak mau nangis? Secara tiba-tiba, si Rokaya memutuskan secara mendadak pacaran saya sama si Rokaya, Bang. Oh, lu diputusin sama si Rokaya? Nangis? Kan si Rokaya punya bapak. Emang bapaknya nggak nasehatin? Bapaknya benci sama saya. Benci sama lu? Buluk. Bola lagi kicekil. Sekalipun gue juga gue budak punya mantu lu. Lah, emang apa? Lah satu orangnya pengangguran. Ya, numpang di rumah gua. Lu kawin sama anak kecekil, lu mempanin apa anak orang? Lu mempanin tai kambing. Jangan tawa. Bagaimana sih dari saudara yang tuaan bukan belain ada lagi korban perasaan. Lu nangis depan gua pengen gua alem lu, gua tahu. Kita kan semasa bapak. Sedikit dong mau menjadi iman yang sadar. Bagaimana rasa perasaan adik diputus cintanya? Orang meluk jangan putus asa begitu. Kurang kuat lu nangisnya. Dunia pan lega, perempuan bukannya satu. Makanya lu kerja dulu. Kau udah kerja, baru pengen-pengen mikir-mikir pengen kawin. Kerja belum apa belum pengen kawin. Kau udah kerja mah lu kawin no, kebo juga masih ada. Siapa kawin sama kebo? Lu kalau lu mau. Jangan tawa. Pantas banget gue cakep-cakep kawin sama kebo. Kebo kan cuma angat doang nggak bisa ngomong. Kawin sama kebo mah lu kagak makin beliin celana. Nggak makin beliin rok, kagak yang sedeng. Udah, kalau emang rasanya abang tega nggak mau belain saudara. Ngapa? Gue gantung diri, liatin. Gue gantung diri. Lu mau kemana? Gantung diri. Lagi. No, tambangnya no. Udah kebun kembang kalau lu kagak tahu. Harusnya belain dong. Gue udah tahu akal lu. Biarin gue nggak jadi. Dah, kok batal? Daripada mati. Makanya jadi orang kelakuan biar yang bener. Jadi orang percaya. Nangis. Orang jelek nangis. Udah kayak togok lu. Kembali, kembali. Sendal gue itu.